Ĩtina wa kĩko kĩmwe vala maovisaa ma volisi mekya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kanisanĩ wa Waitima ACK kũya Nyeri ĩvindanĩ ya ũthaithi, ũla wĩvikĩtwe nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, yu Bishop wa kanisa wa Family Church International Kariobangi Masaku, Reverend Daniel Kyalo Kaveva, nĩwakosoa vanene kĩko kĩu, aiweta kana kanisa nĩwaĩlĩte nĩ kũnewa ndaĩa. Kavindanĩ kau, nake Archbishop wa kanisa wa ABC Africa ya umĩlonĩ wa sua ya ĩtheo katĩ na Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwathingĩlĩla vata wa kũndũ kwa kũthaithĩwa kũnewa ndaĩa, ayumanĩa vanene kĩko kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Daniel Mwongela na ilivoti. Ndongoi sya makanisa, evo Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Africa ya umĩlonĩ wa sua ĩtheo katĩ, o ũndũ ũmwe na Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩmaelesye kana kĩko kĩu kya ũmũnthĩ kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ ũmwe kũya Nyeri kyaĩlĩte na kũndũ kwa ũthaithĩa nĩkwaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Mayenda ala matwaĩĩsye syĩko ta isu mosewe matambya momũ ma kĩmĩao. Ni mabaya yale ambayo tunayashuhudia, kwa sababu sisi kama taifa tuko na demokrasia, demokrasia ya expression, association, speech. Na hivyo basi, hata kama ni association, hata kama mwanasiasa anajihusisha na upande gani, anastahili kuwa analindwa na katiba, na katiba yetu ambao ndio Wakenya wameichukua kwa dhati kutekeleza hiyo demokrasia. Lakini kile tunachoshuhudia ni wale wanajiassociate na kanisa, kama siku ya leo vile tumesikia katika kanisa. Kĩko kĩla kyeekĩka vu kyeethĩa kĩ kya aibu nene mũno kwa nthĩ yitũ ya Kenya, and mostly kwa serikali, nũndũ kũla kũndũ kũiĩtwe kwondũ wa ũthaithi kwĩthĩaa kwĩ kũvathe kwondũ wa ũthaithi, na kũisiĩawa nĩ mũndũ wĩva ũla waĩlĩte kũka kana nũũ ũla ũtaĩlĩte kũka. Nũndũ ethĩa Gachagua nĩwathi kũthaitha, athi ũthaitha o tondũ nĩ kanisanĩ, na ta ekoka o vala nĩĩ kanisanĩ, nĩthĩo namũnenga mwanya, nũndũ kĩla mũndũ nĩwaĩlĩte, na vai mũndũ waĩle ũsiĩĩwa nyũmbanĩ sya ũthaithi, kana akatw'ĩka ta mbũlĩli yasemba yalika ĩkanisanĩ. O na vo vala ve wĩvitho mũseo mũno kwa andũ nĩ ĩkanisanĩ, ti nza ya ĩkanisa. O ĩvindanĩ yĩu nĩmaendeea na ũthingĩlĩlya kana ve na vata wa ũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ndaĩa, maelesya kana kĩla ũmwe e na ũthasyo wa kũthaitha makanisanĩ onthe ma vaa nthĩ ya Kenya. Maelesya kana ethwa mũtuo ta ũyũ nũkũendeea na ũtwaĩw'a, nĩvatonyeka o na ene nthĩ makalikwa nĩ wia wa ũthi makanisanĩ. Hata kama ni nani, wajue ya kwamba hiyo ni siasa mbaya, inaleta maisha mabaya na inaendelea kuleta aibu kwa kanisa na kutokuheshimu mahali pa ibada. Kwa hivyo, naomba uwe ni mpango wa opposition, uwe ni mpango wa serikali, Gachagua tear gas ni nje ya kanisa na outside the compound, sio ndani. Na hata kama hiyo siasa ya namna hiyo itaendelea, lakini huo ni upuzi. Siasa za aina hiyo zikome. Watu wa Kenya wanataka amani, na siku ya ibada ni ya kuheshimiwa sana. Nĩenda ũkũlya serikali nĩ kana ĩnenge ndaĩa nyũmba sya ũthaithĩa, o ũndũ tũnengete serikali, ũndũ tũtathi ũbomu nthĩnĩ wa polisi, kana tũkai State House, now'o serikali nayo yaũle ũnenga ĩkanisa ndaĩa, nũndũ ĩkanisa nĩ vandũ vombanĩawa na vena license ya kũmbanĩa, na ti vandũ va mbũlĩli, ĩndĩ nĩ vandũ vala andũ moneaa wovosyo. Na kwondũ wa kĩtumi kyu, twĩenda kũleana vyũ na tũyĩumanĩa kĩko kĩla kyeekwa na vinya mũnene ithyĩ ta ĩkanisa. Twĩasya kana ũsu tiw'o mũtuo wa serikali na ĩkanisa, nũndũ twĩthĩaa twĩ na ndaĩa ithyĩ, na ethĩa twĩ na ndaĩa ya serikali, no mbaka nayo serikali ĩmanye kũnengane ndaĩa na ĩnenga nyũmba sya ũthaithi ndaĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku.